Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan memperbaiki setelan setting gardan mobil Hino FF Super Ranger. Di sini saya membuka as roda bagian tengah. As roda yang sudah saya buka bautnya, baut 17 mm. Belah kiri juga bang ya, belakang itu ya. Kita mencopot sebelah kanan. Mari. Di sini kita juga akan mencopot as roda bagian tengah sebelah kanan. Saya membuka baut 17 mm dengan panjang kurang lebih sekitar 7 cm. Setelah baut sudah terlepas, saya mencopot dengan cara menariknya. Wah, sini juga rusak. Hampir banget. Setelah itu kita lihat di bagian gardan di bawah ya, ini di sini. Kita akan mencopot pelan-pelan baut-bautnya. Setelah baut mulai satu persatu terlepas, kita akan menariknya dan mencongkelnya dengan obeng min. Alhamdulillah sudah tercopot, bos. Gardannya, bos. Ini, bos. Aduh, bos. Wow, bos. Roda berapa nih, bos? Banyak banget. Bos. Ini gardannya, bos. Aduh. Udah turun ya, bos. Beratnya minta ampun, bos. Beratnya, bos. Aduh. Tetap semangat, bos. Naik ke sebelah lagi. Kita cek dulu ya, putar. Kita di sini akan setel setting gardan.
ngecek di luasi motor kan tidak ada kendala. Di sini kita akan menyervisnya. Jangan di skip ya. Jangan lupa subscribe. Silahkan like, komentarnya di bawah. Saya melepaskan baut 12 kancingnya ya di sini. Segelnya lah, segel setelan. Saya melepaskan kancing lagi sebelah kiri lah dengan baut 12 mm. Buka sebelah dia buka. Kan mana orang tadi mungkin kan tadi tuh. Nah, sok kenalnya. Kurang lebih. Cuma kurang. Salah. Saya melepaskan baut 30. Aduh, ternyata posisiku salah ya. Ntar ganti posisi dulu. Saya di sini nyopot melepaskan baut 30 mm. Dianggap oh. Iya. Sip. Agak. Waktu sih aku pergi. Mencopot baut 30 mm yang ada 4 buah gunanya mempermudah penyetelan. Gitu ya, Bang. Kurang lur, Bang. Kalau itu gimana? Oke sih. Mantap ya kan. Wah. Ya. Belah kiri ada kan? Tidak tahu. Ya. Iya. Ya. Up. Yes. Oke. Ya. Tak. Ya. Ya. Up. Ini kan dia tuh makan. Di sini kita akan memutar antara kanan dan kirinya.
menggunakan speleng dalam putaran gardan. Dut, ambil handphone Dut. Tok ke sono. Tujuannya mengencangkan antara drat sebelah kiri dan sebelah kanan. Tujuannya biar tidak ada speleng ya. Balik. Nah, dia dari lain. Nah, kurang kaki apa. Nah, di sini setelan udah oke, settingan gardan udah oke. Baru kita kancing dengan plat dan baut 12 mm. Sebelah satunya, sebelah kanannya udah oke. Kita kancing kembali dengan baut 12 mm seperti tadi. Dan di sini saya mengencangkan kembali seperti semula baut 30 mm yang ada 4 buah.
Nah, gitu. Stop. Wah, satu. Nah, kurang. Terus. Nah, itu so. Pas. Ayo, sekarang. Ya, lu jangan salah malu jangan. Haruskan gila itu yang roman salah. Yes. Iya nih. Ketok dar gitu. Di sini saya akan memasukkan dengan posisi yang pas dan menaikkan gardan ke selongsong gardan. Colok kaki lo. Ini colok. Lanjut. Sok kesana. Nah, posisinya kiraan. Arah sipun deh. Sok. Nah, Terus tuh duaan udah jadi di sok mantap tuh. setelah perjuangannya dengan sabar akhirnya sudah terpasang gardannya. As roda sudah terpasang, gardan sudah terpasang, bautnya udah terpasang, udah lem sebelah
kanan juga Acerdas sudah terpasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sedikit bermanfaat ya. Jangan lupa subscribe. Silakan tulis kolom komentar tentang apa